La punition numéro 2, l'FM, pour avoir eu trop de joueurs sur la patinoire. Le temps de pénalité, 10 secondes. C'est n'importe quoi. Hey! Holding, je pense. Pas de holding, ça. Ah ouais, ah ouais. Ouais. Ah. Ouais, shot. Bang. Non, même pas. Ouais. Ouais. C'est quoi cette affaire-là? C'est bien n'importe quoi. C'est au but! Ah! Hey! C'est quoi cette affaire-là? Hein? De votre billet. L'après-match, ça se passe chez Kojak. Pour le moment, votre billet de la Loto-Resto Pizzeria Félix qui vous permet de gagner 500 $. C'est quoi cette affaire-là? Julien, t'es en train de prendre un gars? Moi, je parlerai pas parce que je veux qu'on entende ça. Oh, ouais. Oh! Ouais, yeah. Ouais, rendu dedans. Hein. Oh ouais! Oh ouais! Ouais, monsieur! D'ailleurs, tu tiens! Punition numéro 12 qui a été envoyé 2 minutes pour avoir retenu. Le temps de punition, 13 minutes. Oh ouais! Shot, shot! Ouais! Oh, Le deuxième conduit par le numéro 16, Yannick Landry. Puis au numéro 11,
Le temps de 13 minutes 18 secondes. L'annonceur, ça y tentait. Ouais, il était content.